Ahi lasakna hi lo. Phatna ahi otna tawh Topa min phatna i pekpena nei khawm dih hi. Na khut a lang iang lak hi vo. Kei a ka mai ua lem lo ma tawh. Na khut a lang ne lam tawh maw. Ka ci bang lang sui ding maw. I ci bei vo. Bei phot dih ngei. Isaiah lian 25. Isaiah lian 25. A neu 11. A neu 11. Tuipekpa in. Tuipekpa in. Tuipek dingin. Tuipek dingin. A khutte. A khutte. A vanvan mah bangin. A vanvan mah bangin. Note in zong. Note in zong. Na khutte uh. Na khutte uh. Na vanvan uh ciangin. Na vanvan uh ciangin. Na haksatna uh. Na gentheihna uh, na mangbatna uh, a beng tumtum na hi uh hi. Tua pen a Topa pahtawi ni. Halleluiah, halleluiah. Lawm Topa pahtawi ni. I khut pen dan i pen kici behseh ni, high five dan a maw. Pa Tuan le Pa Thawng zong na kibeng ni maw. Lawm Topa phat khawm ni ci dan hi ci sa ni maw. Ci ni khat ni thum. Lawm Topa phat khawm ni. Tena i Lai Siangtho sim pen Isaiah lian 25 neu 11 na sungah tuipekpa in a tui lakah hi ci ding le a nawl a tung ding hia tuipekte? Tung lo ding ahi ve maw. Bang a ci ciang tuipek a nawl tung ahi ta? A khut van ahi ve mate. Tua a khut na len zong pen a taklam hi ci zel, a veilam hi ci zel. Tui pen aman beng nuam hi lo napi in a nawl a tun nop man a tui a beng ahi ve. Tua ciang a tui pen khatvei ahi ci bek sima amah pen kal khat tung ta. Tua ciang a tui deihtak a beng sung bek i khut na ding maw na lo ding? Na ding hi. A yang a tua ka khut na, na nuam kei nge ci mawk leh a nawl a tung zo dia? Tung zo lo ding hi. Tua mah bangah tuni-in a Topa tungah i khutte i lap a, Topa min pahtawina, Topa min phatna dingin ah i khutte, i khete sik lo a, i nuntakna lamto a Topa lam ahi tak ciangah tuni-in a Topa in a nawl hong tunpih ding a, kal khat khit kal khat hong suanpih ahi hi. Halleluiah. Tuni thulu dingin a Topa i nopna ahi hi ci hi ngiat hi. Lawm aw, ei a dingin Topa pen nopna hi ci lai ni, lawmte hopih ding hi. Lawm aw, Topa pen ei a dingin a nopna hi hi. Halleluiah. Tuni-in a nopna taktak i cih pen Topa khe tung ahi hi. Lai Siangtho mun khat sim ni. Thukhente a lian 6, i pawlpi thubulphuh hi pah hi. Thukhente a lian 6, a neu 24-na. Thukhente a lian 6, a neu 24-na. Tua ciangin Gideon in Topa adingin biakna tau khat tua lai-ah lamin, tua pen Topa in nopna ahi hi, ci-in min a phuak hi. Tuni-in a i simkhiat Topa kammal, tuni zingsang Topa maipha zong khawm, ei teng khempeuh adingin a thakin Topa in thupha hong hisak ta hen. Gideon in Topa adingin bang hih ci a? Biakna tau ci ahi ve. Topa tawh kizop nadinga biakna tau khat lam a, tua a biakna tau i min dingin bang phuak ahi ta? Topa in nopna ci ngiat hi. Halleluiah. Topa in nopna cih pen Gideon i nuntakna sungah a tun theihna dingin ah Topa i tawh kikalah Gideon pen bangci kizop a, bangci bangin ah amau i kikalah kimematna, kithuzawhna, kithuzakna nei uh hiam cih a tawmkhat i et nuam hi. I Lai Siangtho sim a lian 6 a neu 11 panin ah sim nuam hi a, khatvei sim lai ni. A neu 11 panin ah, tua ciangin Ofra khua-ah Topa vantungmi hong pai a, Abiezer mi Joash neihsa tawsaw nuai-ah hong tu hi. Tua laitakin Joash tapa Gideon in Midiante muh loh dingin lenggah sukna ah mangbuh cilsimin a na om hi. Topa vantungmi in ama tungah hong kilang a, ama kiangah vantungmi in bang gen hiam cih leh, Topa in nang hong ompih hi. A thahat a vanglian mipa aw, a ci hi. Gideon in ama kiangah, kong thum hi, Sia aw. Topa in kote hong ompih ahih leh bang hangin hih thu khempeuh ko tungah hong tung ahi hiam? Ka pate un kote tungah hong gen in ah, Topa in Egypt panin eite hong paipih hi lo ahi hiam, a cih uh a lamdang ama sepnate khempeuh koi-ah om ta ahi hiam? Ahi hangin tu-in Topa in kote hong paikhia in Midiante khut sungah hong pia khin hi, a ci hi. Tua ciangin ama lamah Topa kia in, hih nangma thahatna tawh pai inla, Midiante khut sung panin Israelte honkhia in, nangmah hong sawl khin hi lo ka hi hiam, a ci hi. Tua ciangin Gideon in ama kiangah, kong thum hi, Topa aw, Israelte bangci honkhiat zawh ding ka hi hiam? En in, Manasseh minam sungah keima behte a hat lo pen hi a, ka innkuan sung panin kei a neu pen ka hi hi, a ci hi. Gideon in a Topa tungah paulap tampi tak nei hi. Ahi hangin a Topa in deih ahih manin a sam veve hi. Halleluiah. Topa tungah paulap i neih a Topa in deih ahih manin a sam veve ding hi. Tuni-in a Topa in a deihte, a teelte pen teel khin, deih khin ahih manin ei nuntakna sungah hoihna le hoih lohna hi lo. Ei nuntakna sungah kilawmna le kilawm lohna hi lo. Topa in hong deih ahih manin a Topa in tuni-in a hong teel hi lel ahi hi. Tua manin a tua Topa i hong deihna, Topa i hong lampina, Topa i hong makaihna ah lungkim taka, a lungkim baih, ahih kei leh Topa i awnem za baih a lungkim taka tua Topa tonsakna lampi a na tawn kha mite pen mi tawldam, tuni-in a tua amau i nuntakna sungah Topa nopna vangliatna kilang ahi hi. Halleluiah. Tua manin a hih Gideon i cih pen tuni-in a i theihsa tampi tak hi a, tua teng lakah tuni-in a ka thangahna deuhna bang hiam cih leh, Gideon pen amah pen Midiante in Israel mite thazawh in salin a neih laitak uh hi a, tua bangah amau a uk Midian mite i muh loh dinga, amah i nek le dawn dinga kitangsamna hangin a mangbuh cilsim hi ci hi. Mangbuh a cilsimna pen mangbuh kicinna leitang hi lo a, mangbuh a kicin lohna lenggah sukna munah mangbuh va la ahi hi, va cil ahi hi. Na dang bang khat hi leh, hih tengah mangbuh lo panin a buh pen va at in, a va at pen va pua in, pua tengah lenggah sukna ah. Tua manin a lenggah sukna pen kuaman buh cilsim in teh cih pen kuaman ummawh lo ding ahi ve. Kuaman ummawh lo ding ahi tak ciangah kuaman zong va don lo ding ahi ve. Tua hi tak ciangah buh cilna buh mah kicil a, buh cinna buh kicil a, lenggah cinna ah lenggah tui kisuk ding a, bawngkhawina bawngnawi kisuk ding a ngeina hi. Ahi hangin a Midian tua amau a uk mite a lau manin a, a kihtak manin a, tua mangbuhte, buhte pen a cil nading mun a cil loin lenggah sukna pual ah, lenggah cilna pual ah, cinna pual ah va pai in a va cilsim hi. Tua pen amah a meidawi a kilatna hi. Bangzah taka meidawi phial ta leh Topa in a hopih cil a bang ci? A kammal pen ka thangah mahmah in a bang hiam cih leh, Topa vantungmi in ama kiangah hong kilang a, Topa in nang hong ompih hi, a thahat a vanglian mipa aw. Vanglian hi leh buh cilsim lo ding hi. Thahat hi leh buh cilsim lo ding hi. Nang a vua leng pai un ci-in a gentehna bangin Goliath le David a kido laitak a, Goliath pen mualtung pan a hong awng vuangvuai ve. Mite pen, Israel mite pen lau kipkep ahih manin a bu uh hi. Ahi hangin a thaneu mahmah David in a lau lo ahih manin bu loin amah kiang va suan hi. Hih Gideon zong pen vanglian in, hih vantungmi cih mah bangah vanglian takpi, thahat takpi hi zenzen hi leh busim loin na semsim lo ding hi. Ahi hangin a thanem manin, a thahat loh manin, a vanglian loh manin a na hong semsim a, tua pen mite muh loh ding ahi hi. Mite muh loh ding a na semsim hangin Topa in muh ahih manin, Topa in a thahat, a thanemna pen thahatna tawh laihsak nuam ahih manin, a buksimna, a na semsimna pan Topa in samkhia veve hi. Halleluiah. Kei dam keng e, kei thanem ing e ci-a Topa a dingah na buksim loh hangah Topa in hong mu veve hi. Halleluiah. Topa na hih theihna poimawh hi. Mi dangdangte nang hih theihna kisam lo hangin Topa pen nang hih theihna, ama kumpi gam a tangzai nadingin nang hih theihna pen Topa kisam hi. Tua hi tak ciangin la pawlpa in a bang ci, CK Khai in a, a gualzo David ka, la, CK Khai kei, David Pau Nung hi. A gualzo David ka ngaihsut ciang, a gualzo ding David kicing lo, a galvante en in sai ni peuh ahih hang David in zawhna ngah. A gualzo ding, a gualzo Gideon ka ngaihsut ciang, a gualzo ding Gideon kicing lo, a galvante en in leibel peuh ahih hang Gideon in zawhna ngah. Halleluiah. A galvante pen sai dih khawng, leibel khawng, ahi hangah Topa in zawhna pia uh hi. Topa in ama nasepna a kumpi gam a tangzai nadingin, ama i min leitung bupin thei in, ama i hotkhiatna leitung bupin a tel nadingin Topa nang hong kisam hi. Kei nang kong kisap khol lo hangin, nang kei nong kisap khol lo hangin, Topa nang kisam in, Topa zong kei kisam hi. Halleluiah. Tua manin i siamna khat pen midang ading na kisam khol lo thei a, ahi hangin tua pen Topa in na kisam hi. Topa in kisamsa ahih manin nang tungah hong piak ahi hi. Tua manin a gentehna bangin hih mobile phone a bawlte in, hih mobile phone pen ama i quality, ama i hoihna zah, ama i set zah ahi dingin kisam a sak zah na khempeuh buangin hih sungah a set a koih ahi hi. Ama i phone i bang a le model zah dingin a kisam zah tua model te pen tua namte om ding hi, tua dan hi ding hi ci-a a bawlpa in a bawl ahi hi. En i zat theih loh hangin, i zat siam loh hangin a bawlte in kisamsa, kizang thei hi ci a theih manin a bawl ahi hi. Tua manin ah hih phone sungah na om khempeuh a kisem thei khempeuh pen nang i pilna le nang i theihna siamna in a daih loh hanga hih phone pen neu muh ding le pi muh ding zong hi tuan lo a, a bawlpa in kisamsa ahih manin a bawl ahi hi. Tuni-in ah nang i nuntakna siamna om pen pawlkhat a dingin a kisam loh hangin Pasian a dingin poimawh mahmah ahih manin hong bawlpa in a poimawh a zat nopna om ahih manin hong bawl, hong piak ahi hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin a thaneu mahmah hangin ah Gideon pen Topa in a thahat a vanglian mipa uh ci-in sam a, tua khit tak ciangin ah nang in ah na thahatna tawh ci, ci se lai. Na thahatna tawh hih na mite pen hih Midiante khut sung panin na kaikhia ding hi, na honkhia ding hi. Minam bup khat a honkhia dingin ah Topa in a thanem Gideon san ahi hi. Kumpi dingin ah Solomon kumpi tokhom tungah hong tut tak ciangin a pa in zangluah in hong tut toh tak ciangin ah, Topa aw, tuni-in ah kumpi hi ta ka hih manin ah vangliatna hong pia in, siamna hong pia in ci-in ah thu ngen lo a, Topa aw, na mi Israel-te ci-in, ka mi ci lo hi a man. Na mite tul tampi takte bangci makaih ding cih thei lo ka hih manin pilna hong pia in, Solomon in a ci hi. Ka mite, ka mipihte tam lua mahmah ahih manin ah ka makaih nading zong ci lo hi. Na mite tam ahih manin ah tuate makaih siam nadingin pilna hong pia in ci-in ah Solomon in a nget tak ciangin Topa in ah Solomon tungah a ngetna valzah Topa in pia hi. Topa khe phungah bangmah man lo a kisa mite Topa in a lamto thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa khe phungah tuni-in ah kei bangmah hi keng a cite pen Topa in kei bangmah hi keng a cihna sang tektek mah pan ah ama vangliatna kilangsak nuam ahi. Tuni-in ah khangnote tawh thusinna ka na nei uh a, Efesa maw le, koi maw le, Galati ahi lo, Korin bang sungah ta hong, Pu Lai Siangtho ngah pen hong, Thang Pu Lai Siangtho ngah pen. Korin nihna. Paul i cinatna ahi na. Ahi na. Paul i kimatna maw? Kei ka tha a hat hangin Paul i cinatna. Ama tungah meima tum veina. Mate. Tua i laitak a Paul in ah Topa hopihna za kei na bang hi. Kei ka thanem mahmah laitakin a thahat Jesu Khrist in a vangliatna ka thanemna sang a kilangsak ahih manin ka thanemna pen ka na kiselpih hi. Tua Paul in ah na ci. Tua ahih ciangin tuni-in ah Topa khe phungah kei bangmah hi keng a ci tata i cihna ka le tua bangmah hi keng i cihna a mun a sante ah Topa in tua bangte ama vangliatna kilangsak nuam ahi. Halleluiah. Tua Gideon in a cih laitakin Topa in a bang ci, en in Manasseh minam tua banga paulap a zon hangin Topa in bang ci veve hiam cih leh Topa in ama kiangah nang kong ompih ding a, nangmah in mihing khat bang lelin Midiante na vankawm ding hi. Tua ciangin amah in tu-in nong hehpih zawh leh ci pah in, Gideon in tua vantungmi kiangah tu-in nong hehpih zawh leh kei tawh a kiho mipa pen nang na hihna lim khat hong lak in, i pahtite. Nang nungta taktak Topa na hihna ka leh kei tungah nangmah nungta na hihna teci khat hong lak in a ci hi ta hi ve, Gideon in kal pah hi ve. Amah pen thanem kisa lua, kimuang lo lua ahih manin ah kei hong hopih, kei hong ompih pa pen nungta taktak na hi a, Pasian taktak na hih leh lim khat hong lak in, hih teci hong musak in ci-in ah teci kang hi. Bang hang hiam cih leh kimuang lo lua hi. Bang a aman hong ci, bang hong ci hiam cih leh tu-in nong hehpih kong thum hi. Letsong puakin nang kiangah hong pai in, nangma mai-ah kong koih matengin hih lai panin paikhia kei in a ci hi. Amah in nong tun kik mateng ka na om ding hi a ci hi. Halleluiah. Topa in ah tuni-in ah ama kiang i ciah kik, ama kiang i zot kik mateng, nang nong tun kik, hih tengah nong pai kik ma dong pen kong ngak ding hi, hi se nai ve. Lungduai takah a ngak Topa hi. Mangte na paunak khat in bang na na gen hiam cih leh, if you want to be success, learn wait on God ci. Na gualzawh nop a, Topa min thupina dingin na kizat nop a leh Pasian sungah ngak dan kisin in ci ahi. Pasian sungah ngak dan, thuak dan, learn wait on God. Pasian sungah ngak dan pen kisin in ci ngiat ahi. Pasian mahmah in hong ngak in, Gideon in ah, nang pen kei tawh a kiho mipa pen a nungta Pasian hi taktak in, kei a thanem ka mahmah, ka thanem mahmah hangin tua nong gen mite mi a tam tampi takte pen mi khat in ah khat le khat a kinuai gawp bangin, tua bangah zo takpi ding, tua nong gen khempeuh teci pen a man taktak ahi a leh nang kei in ah letsong pawlkhat ka va ding a, nang kiangah tua letsongte kong koih kik ma dong koih mah na na pai kei in, na pai kei taktak a, letsong vang a nangmah khe tungah kong tun kik taktak a, nang na om lai leh nang pen tua kihopa pen kei hong ompih ding pa, a gualzawhna hong pia ding taktak pa na hi lam ka thei ding ahi. Gideon hong va pai in ah, a inn ah ciah in ah, bang hong sem hiam cih leh, tua ciangin Gideon in a inn ah pai in, kelno khat le ansel, annel seu khat silngo sawlot mawk a bawl hi. A sa ciangkhut khat ah koih in, a satui beel sung khat ah koih a, tawsaw nuai-ah ama kiangah tuate hong paipih in a pia hi. Biakpiakna tuni-in a lui hi, Gideon in ah. Tua hi na ciangin ah a vantung mite ne ci loin, a vantung mite in ah tuate suang tungah koihsak a, a koihsak tak ciangin ciang, amau i tawi ciang tawh tua sate, ante mehte va su uh a, tua sate kangtung hi ci-in ah na gen hi. Tua in ah a gen nopna in ah bang hiam cih leh, Topa in amaute ompih ahihna a kilatna, Topa in Gideon kithuahpih taktak ahihna a kilatna. Tua hi tak ciangin ah Topa in ama tungah a gen a kamciam ahihna, tua banga teci a ban a ban a muh tak ciangin Gideon in ah bang ci a, neu 24na taktak ciangin ah, ahi hangin Topa aw, ama kiangah, hi kei, 23na, 22na, tua ciangin Gideon in amah pen Topa vantungmi ahih lam a thei hi. Gideon in a na, Topa, Topa Pasian, Topa vantungmi mai kituahin ka mu khin, ka mu kha khin hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh Gideon dah hi. Gideon khasia hi. Bang hang a vantungmi tawh kituah a Gideon dah mawk? Tua hun lai-in ah vantungmite tawh kituahin Pasian tawh mel kimu a ahi lo mah pen kuamah a hing a nungta khat zong om lo. Tua hi tak ciangin ah kei pen vantungmi tawh mai kituah kimu ka hih manin ah, tua banga om ka hih manin kei mawh nei lel tak pen tua banga om ka hih manin ah Topa in ah kei hong that ding ahi, kei pen a si ding ka hi, ci-in ah ama nuntakna dimkuanna lauthawngna tawh ding hi. Tua leh vantungmi in ama kiangah bang khamuanna pia hiam cih leh, ahi hangin Topa in ama kiangah, nopna na tungah om hang om ta hen, lau kei in, na si kei ding hi, a ci pah hi. A si ding lau, vantungmi tawh mai tua kimu khin ta ahih manin ah ka si taktak ding ahi, ci pen kitel ahih manin ah, Gideon in ah, a lau, Topa Pasian, vantungmi tawh kei mai tua ka kimu khin ta hi, ci-in ah dimkuanna, launa aw tawh ling kawmin hong pau hi. Ama kiangah mipa in bang ci? Aw, ahi hangin Topa in ama kiangah, nopna na tungah om ta hen, lau kei in, nang na si kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin a bang ci? Tua ciangin Gideon in Topa adingin biakna tau khat tua lai-ah lamin, tua pen Topa in nopna ahi hi. Halleluiah. Tua manin a launa tawh Topa kituahin si dinga kilamen mipa in nuntakna ngah a, nungta nawn lo dinga kilamen mipa, a thanem a zawngkhal a kisa mipa in maidang kituahin Topa tawh kituah tak ciangin si nawn lo bek hi loin, ama sungah Topa vangliatna tampi tak mu a, Gideon mite, Midian mite khut sung panin ah a mipi Israel mi tampi takte Topa lamlahna hangin a honkhia zo ahi hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah laphuakpa khat in bang hiam cih leh, pilna kum 40 sung a zong Moses ci hi. Pilna kum 40 sung a zong Mosi nangawn, a pilna zat sawm lo, a siamna a nawh lo. Keima tunga dingin na gualzo ding na ci. Muan tham lo ka pilna, muan tham lo ka siamna. Nangma tunga dingin na minthan nang zang aw. Hih zah val nei nawn keng, ka cih nang thei nawn keng. Keima tunga dingin na gualzo ding na ci. Ama pilna hong tuah tak ciangin eite sangin pil zaw Moses ahi hi. Pasian in ka mite honkhia in ci a sap laitakin, Topa, kei pil keng, ci hi. Kei siam keng, kei ka dang awk hi, ci hi. Pilna, Egypt gam sungah pilna khempeuh Moses in sin kha hi ci zen ahi. Kum 40 pilna a sinpa in Topa, kei pil ing hong sam ing ci lo hi. A pilna mawk lo hi. A hangin Topa in deih ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah na lawm theihte, na muh theihte tungah na lungsim, na nuntakna ngah kha kei in. Kei tungah zong ngah kha kei in. I pasalte tungah zong ngah huai lo ahi. Bang hang hiam cih leh leitung mihingte pen tuni-in ah hun khat ni khat ni tak ciangin pak bangah a vuk ding, tuikhu bangah a thengmang ding mite hi hang. Ahi hangin i Topa pen muanhuai ahi hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh amah pen nopna ahi hi. Ama khephung a tung mite Topa in nopna pia in daihna pia hi. Gideon in biakna tau khat lam a, tua ciangin i biakinn pen i kulh kongpi, zazen a kulh kongpi. I kel kongpi bang pen a pualam ah na pai uh tak ciangin na tum lian uh ciangin nopna kongpi kici ngiat ding ahi ve. Topa in a nopna, Topa khephung a tung mi bangbang in a nopna ngah ngiat ding. Mi khephung tung leng nopna kingah lo. Ahi na, Topa khephung tung leng nopna kingah hi. Keima khephung tung leng cin zong nopna ngah lo ding hi. Tua ahih manin a tuni in a Topa khephung a nopna daihna om hi. Kilemna om hi. Tuni in a Topa in a tua bangah ama vanglian a mu mipa in, aw Topa, nang pen nopna taktak na hi hi. Tua nopna bukim pen nangma kiangah om ahi, ci-in a biakna tau lam ahi hi. Teci amah mah in a zong pang khe ngiat ahi hi. Topa pen amah tungah kilang ahi na, Gideon in a teci a panna pen biakna tau lam ahi hi. Biakna tau lam cih ciangin a biakinn lam pah biak vua cihna bek hi pah sa lo a, Topa amah tungah kilang ahihna aman teci lakkhia pah hi. Tuni in a Topa ei a ding a nopna taktak ahi hi, ci-in a tuni in a kihangsuah nuam hi hang. I genkhiatna tungtawn in a mimal kim i tan ciat ding in a, a thakin a Topa thupha hong hisak ta hen. Lawm aw, Topa in nopna ahi hi, ci-in a i lawmte khat vei hopih lai ding hi. Halleluiah. Ama nopna tawh mimal kim Topa in hong tuam ta hen. Tuni a kong gen thu pen zing ciangin a practical takah i zat hun hong om ding hi. Gideon bangin a Topa a dingah, Topa nopna ci napi, tua nopna i ngah theihna dingah i sin ngiatngiat zong a kul ding ahi. Haksatna cik hong sin ding, nopna cik hong sin ding. Tua hi tak ciangin nop dan ah zong sin dan i siam kei a, hauhna ah zong hauh dan i siam kei a, i hauhna Topa in a lamang thei hi. Tua hi tak ciangin hauhna zong sin kul in, nopna zong sin kul in, zaw dan zong i sin kul hi. Topa, Late Lai Siangtho ah bang ci, Topa aw, lang hausak lo ken, lang zawngsak lo ken ci. Hong hausak lo lecin kiphasak lo ding ka hih manin a mite ka neu et kha ding hi. Hong zawngsak lecin a Topa nang hong samsia ding ka hih, hong samsia kha ding ka hih manin a hong zawngsak lo ken ci. Tua hi tak ciang zawn dan zong sin kul, hauh dan zong sin kul, nop dan zong sin kul, nop zawh dan zong sin kul. I Khristian hinkhua cih pen sinna ahi hi. Learning, sinna ahih manin a, tua sinna pen hun khat hi, hun khat sin toto hi hang a. Mangmuhna Lai Siangtho sungah bang ci, tua Topa sinna pen a tawp dong a thuak zo mite in pahtawina minthanna lukhu ngah ding uh ahi hi. Mangmuhna Lai Siangtho sungah na ci hi. Tua sinna pen Pumkho Thang na phuan a bang ci, i Topa in a hong sinsak hi zaw ci ei maw. Tua hi tak ciang Topa in hong sinsak ahi hi. I nisim hinkhua kah dan zong sin ding, nuih dan zong sin ding, lam dan zong sin ding. Tua hi tak ciang naupang khat in a puan silh nikten zong a nu a pate in a silhsak dan, hih pen kherap pen a veilam ding, a taklam ding, a hilh a sinsak mah bang a, Topa in ama khephung i tun dong, tawntung nuntakna vangam malek, vankham khuapi i tun dong, leitung i nuntak lai teng pen na nak bang panin hu dik suk dik to na om lai teng pen a sin nuntakna kihi hi. Full stop a om ngei lo sinna nuntakna ahi hi. Topa in hong sinsak ahi hi. Tua manin tua Topa sinsakna sungah khatvei le tuni-in a nopna om ding a, khatvei le nop lohna zong om kha ding hi. Ahi zongin to a kikhel ngei lo khat om a, Topa pen nopna hi den hi cih pen i mangngilh lo ding ahi hi. Halleluiah. I maban a pen a khum zong tuak ding a, a khum lo zong tuak ding hi a, a al zong tuak ding a, a al lo zong tuak ding hi a. Ahi hangin a Topa kikhel ngei lo a, amah pen nopna Pasian hi den ahi hi. Halleluiah. Tua manin na maban khempeuh ah Topa pen nopna hi cih phawk ding ci-in a, Gideon pawlpi cih na lawhkhak simin tua sungah na om lai teng pen Topa nopna Pasian in nang hong ompih den ahi, kei hong kithuahpih den ahi ci-in a, tuni-in a ngaikhia, a zakhia, a genkhia mimal kim khempeuh a thakin a Topa in ama nopna, ama daihna tawh tuam ngiat ta hen.